This is our vision. Daily news brought to you by Rohingya Vision. Aijja 6 tarík Jun 2015, cónibaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottí Rohingya hóboror surkí. Junor 5 tarík Rohingya nosol hótom karwai binar yadot ijlas. Bangladece tolob goijjé Bormar embasidororé. E bosór sorkari 10 kelasor imtihanot sóuwa hissát uttom dorja loi kamiyabi hásil goijjé dé Mamiya Nenda Kingoré mubarek zahér. Hóboror kúlasa. 3 tarík Jun zibá Slovani jenosaid hoóde aste aste koum háñzai félaibolla koum hótom karwair bina cúru goijjé. Ibá 2012 Junor 3 taríkor din Tongogottí goijjé. Ziyánor berahámoti wakiyaré Arkani musolman ókkol hás gorí Rohingya ókkolor kún utare fán postar ókkol lagai uskai di Rohingya ókkol bicí icca zama óde jumar din Mongdottí Junor 8 taríkot urus tula fán mahól ekkán foida gorí koumi fozzator cokol dibar kucíc goijjé. Ziyánoré dahái Junor 10 taríkor din ekka fot zuittai di koumi fozzator cokolot duniyairé daháiye. Yián jenosaidor cúru no, jenosaid gorédde yiánoré luwaibálla ar cupaibálla communal violence hoóde koumi fozzator cokol di duniyairé daháiye dé. Rohingyar uore nosol hótom karwai gorédde yián dec bidece jenosaid no thári koumi fozzat tháre fán. Junor 3 taríkor din jenosaidor binaré yad rakíbar hísafe duniyair bout mulluk ókkolot yadgar din banaiyé dé endilla Saudi Arabiyar mazé yó Junor 3 taríkor din Jiddar mazé banaiyé, zibáre AGRWG edde All Parties Conference e rehbari gorí intizam goijjé. Yadgar dinor ijlasor elani zimma janab Nurul Islame ada goijjé, Hafiz janab Irfan Hafiz Ashrafe Kuran telawat gorí ijlasore cúru goijjé. Ijlasor foilla tokrir Moulana janab Shabbir Ahmode Rohingyar mamlare ar Rohingyar nosol hótom karwaire cáiror andaz edde Islami andaz loi nozoriya pec goijjé. Koumi cáir janab Dil Muhammode tar Junor cér uggúa edde Rohingyar midiya ókkolor uore tarif edde hósla baráibolla cér uggúa pec goijjé. Ijlasor intizami hosti ekzonor hásiyote Hafiz janab Solime Rohingya jenosaidor kilaf tokrir edde jenosaidore nozor rakí wakiya pec goijjé. Fúañti fúañti Rohingyar nosol zin tobligor dawutor rastat jenosaidor cikar óiye, inor wakiya pec goijjé. Ar Thailand, Malaysia mazé Rohingyar mootor gañt ókkol zin faiyé ar tuwat asé, ere edde Rohingya besahara ókkol tonkisot asé dé ere Rohingya lidar ókkolore zai hósla edde himmot dibolla dorhas goijjé. Rohingyar nosol hótom karwaire himmotor sáte mukabela gorí farai zaibolla edde ar jenosaidore nakamiyab banaibálla Kuran edde hadisor hawala loi Hafiz janab Tahire tokrir gorí buzai diyé. Yar baade RMP jamator sordar janab Bashir Ahmode Rohingyar mamlar uore nozoriya pec goijjé. Rohingya ókkol zin dec bidecot foóñicce goi, itara ze ze decot foóñicce, e decor ain kanun, dostur, usul mozin soli Arkanor mazé Rohingyar hók ar motta mozbut gorí tikibálla kucícot e dec ókkolor cukuriya ada gorí nizor decor kiyal rakibálla mastor janab Abdullah Eniye aroz goijjé, hás gorí Rohingya ókkolore rahmot gorí sahara diyé dé dec ókkolor badcá, president, wozir ókkol ar khidmotgar ókkol beggúnore dilottí cukuriya ada goijjé. Ijlasor intizami arekzon hosti janab Arife Arkanot Rohingya ókkolore hoñrai hoñrai ze kart ekkán dorai di Rohingyar namore buzai Rohingya hodé koum ibá no táke fán zu gorér, yíanore nakamiyab banai nizor nosoli koumi namore ar Rohingya koumore akér fán ziyata rakíbar akéri lorai hísafe keñsarong kart ziyán dito sar, yíanoré honó surote kobul nogorí inkar goríbolla 3rd Junor yadgar ijlasot táki dorhás goijjé. Yárbaade Moulana janab Foiyaz Kholilur Rohmane ijlasore munajot loi kamiyabir sáte hótom goijjé. Ijlasot Arkanor hár farar, hár thonor izzotdar hasti ókkol, jozba rakóiya ókkol 200 lóti házir óiye. Ijlasore icárar nomaz baade cúru gorí raitor 2 baze hótom goijjé. Sáharattú aiyá buçor manúic ókkolor babote Bormar razdán Nefyidor mazé Mog nosolir wozire boyan goijjé dé yíanor uore Bangladecór razdán Dhakat Bormar embasidorore házir óibolla hoóñsar di hóbordar goijjé. Bangladecót Bormar torfottí nomainda U Myo Myi Thenre Bangladecór hókumote mataiyé dé. Mog nosolir wozire ziyán boyan goijjé yíanot Bangladecór izzotor uore háni óiye hoi embasidor U Myo Myi Thenre matai hóbordar goijjé buli BD News ottí elan goijjé. Bangladecót tijarot bicí niroc ói decóitta ókkol gorif óigiyoi dé tolla oinno decót zai ham goríbar halot foida óiye hoi Mog nosolir wozire boyan goijjé dé yían Bangladecór izzotor uore háni óiye buli hoiyé dé. Rohingya ókkolore decóittar hókottí inkar goijjé dé Bormar hókumot edde Bangladecór hókumotor mazé besahara ókkolor mamelaye dunó decór taalukatot háni gorér ar Bangladece Bormattí neri zargói dé besahara ókkol bout házarore sahara di raikké buli hoiyó Bormare yad gorai diyé. Ehón Bormat dóri raikké dé Bangali 150 zonore aiyédde 8 tarík baade lóti wafes gosí loibó hoi Bangladece kanuni wada diyé buliyó BD News ottí hoiyé. E bosór 10 kelasor sorkari imtihanot Mongdu edde Budirangottí 4000or uore foróinna fuain ókkole bák loiyé dé ere Budirangottí sóuwa hissá bekkúnot uttom dorja hásil goijjé dé Budirang Tairokkot táke dé mastor U Anuar edde mastorni Dol Lotifa Zi Mamiya Nenda Kingore fura Rohingya torfottí kúci edde mubarek zahér goijjé. Zibáye fura Rohingyar namore uñsolot foóñsai diyé ar fura Rohingyaye fokor mehsus gorér ar Rohingya hodé iín niroc noó dé yíano fura duniyaire sabut diyé. Ehón fura Rohingyaye duar mazé Mamiya Nendare yad gorér. Follow us for more updates.